Praise the Lord, Hallelujah. Ani Kristoni taku bukugrok ang narokno ani hamjakma khabai khukbai narokno ang hamjakmani bisingte chibai yaparo. Ang balake hamjago joto chini borokno tei ang narokno thaisa thaini kokno share kinani ani langmawo ungmani no sawi knaranani belai mwchungu. Aboni bagai narokno ang kok thaisa thaini share kinani bagai haina hai rokni bwskango phaibika. जों थै थांजाकनाय रकनि बागै बाहायखे चुकना हावो हाबनाय बाहायखे चुकना हावो थांनाय जों थाइसा थाइनिखौनो जेरै सालायानो सुब्राय जिसु ख्रिस्टबो संसाराव दंफ्रो लाजार हुनै खरकसा बरक दंमोनि बिनि बुकुक रक दङ बुकुक जोक खरकनै दङ मारियाम हुनै ते मार्था हुनै बराजार थैमानि सालब्रै काखेनो Lazar thwimano salbrei sekang engkha haipano Jisu bini thaniwo phaika apruke hainei saka martha subrai ani takhok thwi thangkha nung bono mwthang di nei saka Jisu bono haini saka nung tamunai nung samani tamuhun nung ana tamusung Jisu bono haini saka martha haini saka ani takhok no mwthangai ti sadi bono chukna hawo telangdi Kaitor di thani rohol di hinai martha bono saka Jisu apuru bono hai hini saka nung bono paithak ni salo thangai bajanai hinai bono poito da khlai au subrai ang bono poito khlaio bo thangai bajanai paithak ni salo hunai bo sai khna rekha kubuino orasa paithak ni salo bo thangai basakha tamni karone hingke bo Kaitor no poito kwplai mani bagai Jisu Kristo no poito kwplai mani bagai mwthangi mano hunai tei kwbangma chini khaksangma panda haikeba जों kwbangma thei thangnai rokni bagai panda khlaio Kaitor no yapari suri laio chini bagai belaikhe nangmani tabok chini society o nuko kwbangma borok no horo thoi tongphru o borok no imang nukhe जों bono mai haikeba tei haikeba kwbangma chamung nungro riu belai kaham kok जों chamung nungni na nango जों srado haikeba khaksangma panda khlaipru chamung nungro bo renani nango abo belaike nangmani no teibo nangkukmani hinkhe Kaitor ni thaniwo bini pholano yapari surinani bagai bo khaksangma tongthokma tongnani bagai जों yapari surina nango teibo kwbangma chini pholorok tabuk bo khaksangma kwrwi rok tongo kebo khe kotok sroi theinai kebo bidi sawai theinai kebo haino sakhamiyangai theinai borokni phola khaksangma kwrwi ni bagai जोंbai nukjak phaio bahai khe nukjak rumdi chini nok nukhungo khoroksa sik borok langma sawai sangsano yakari thangkhe bo nini a nogo phaiye kwbangma sari nono phunuknai haikeba kwbangma nono kaisa sik mari phunugui renai ang oro tongo hunai phia जों bono salaio bo sikri kha जोंनो sikri o bo tangai जोंनो sikri abake जों kirima rok phaio phia जों apro kirinani kogya wananani kogya bo khaksangma kwrwi ni bagai nungbai angbai nukjaknani bagai bo belai no mwchungu bo belai no khatungu nono ano nugui at langma soi thangnai borok bini phola khaksangma kwrwi ni bagai nungbai malainani bagai phaio phia जों bono kiriwi khari thango abo chini bagai chaya hanai mano praise the Lord hallelujah aboni bagai जों tamo khaina nangangke o thei thangjakni bagai जों belai ke surina nango bini pholano khaksangma tonnani bagai tei kwbangma जों thwi tongphru imang nuko o thei thangjaknai rokno जों borokno khaksangma kwrwi hnai sawimania tamongkhe borok mai okhoika hinkhe जों bono mai saro a mai ni meaning tamongkhe जों surinani bagai chukda hawa thangai surijaknani bagai a mai no जोंनो kaisa bor reason phunugui rekha ani khajani tako bukhukro जों imango thei thangjaknai rokni mangpri haikeba mwakhang nukhe abo kaisa
wansukdi nono suri nani bagai bo koboka aboni bagai ne omo hainukhe suri di abo bini langmawo kaksangma manai tongthokma manai जों omo hainukhe bono mai riwo mui riwo samung nung riwo asuk bayak o samung nung sanmani sini suri mung no se bo sano o mai ni meaning tamung ke suri mung a suri mung opung ke bo chukna hawo habai mano ani kristoni taku bukhuk rok phadi aboni bagai जों tabuk ni simi joto thwi thangjak nairokni bagai suri laiwano borokbo chukna hawo ha banta manthung hunai. Praise the Lord. Hallelujah. Amen.